Ministériu Edukasaun sei la fó indemnizasaun ba komunidade sira ne'ebé mak hela iha arredores eskola. Diretór Servisu Edukasaun Munisípiu Dili, Sabino da Costa Pereira, hateten, iha Orsamentu Jerál Estadu tinan 2025, governu la tau osan indemnizasaun ba komunidade ne'ebé mak hela iha arredores eskola. Tanba ne'e, komunidade ne'ebé mak hetan ona karta notifikasaun tenke hatene an hodi hamamuk arredores eskola ne'ebé sira hela ba, tanba durante hela iha arredores eskola, komunidade hirak ne'e utiliza fasilidade iha eskola ho gratuita. Polítika ministériu ne'e, ita la iha orsamentu ba tau ba ida-ne'e. Durante ne'e, ita-nia komunidade sira okupa ba arredór eskola ne'e mós la'ós tempu fulan ida, fulan rua, ne'e tempu naruk. Tempu naruk ne'e, sira la selu arrendamentu ruma ba Estadu ou ba governu. Ne'e signifika katak sira sai mós, sai de'it, lalika ba husu tan buat barbarak ba Estadu ou governu. Sira mak tenke hatene durante sira hela iha arredór eskola ne'e, sira uza listrik, uza bee, ne'e gratuitu de'it. Ne'ebé ne'e sira rasik mak tenke hatene ida-ne'e. Labele ita uza sasán públiku Estadu nian, maibé dala ruma ita okupa tiha fali ema seluk nia direitu, ne'e mak ladún di'ak. Ne'e hanesan sidadaun ne'ebé di'ak, ha'u hanoin tenke tau mós konsiderasaun ba ida-ne'e katak di'ak liu ha'u mai nonook, ha'u fila mós fila nonook, labele fila barullu. Tanba ne'e buat ne'ebé dehan Estadu ne'e, Estadu ne'e. Okupante Fernando de Araújo hateten sira prontu atu hamamuk arredores eskola, maibé tenke fó mós indemnizasaun tanba antes ne'e governu liuhusi Ministériu Edukasaun promete ona. Husi horibainhira sira husi edukasaun fó hatene mai dehan sira atu fó 500 dólar ami. Ne'ebé ami hein de'it sá loron mak sira atu lori mai mós ami prontu sai, uma-kain-walu ne'e prontu para atu sai. Prontu para atu sai, la'ós hanesan la sai lai, prontu atu sai. Ami tanba edukasaun promete hela dehan 500 dólar. Ne'ebé ami hein de'it sá loron mak edukasaun mai para ne'e, ami sai, sai ema lo sai fali animál lai. Ami ne'ebé, ami tama ho ema, ami sai mós tenke ho ema. Xefe Suku Bidau Akadiru Hun husu governu atu labele halo diskriminasaun ba komunidade, tanba durante ne'e governu fó indemnizasaun bainhira hasai komunidade husi fatin ida. Hakarak lakohi ita koopera hamutuk para oinsá bele tau matan ba ha'u-nia komunidade sira durante ne'e. Husi 99 to'o 2025 ne'e, para oinsá sira sai mós sai hanesan ema. Labele sai hanesan. Sira balu kan seidauk iha uma, balu iha uma ona. Agora sira ne'ebé mak la iha uma ne'e, sira bá hela ne'ebé? Ida-ne'e mak atu sujere de'it ba iha edukasaun. Ida se kalu maka ohin ita-boot mak la iha orsamentu ne'ebá mós, ba halo dura se suku mós ha'u triste ba loos ka lae. Agora ita ha'u ezemplu de'it. Durante ne'e hanesan tomak hasai ema sira husi fatin-fatin. Uluk dehan katak orsamentu la iha. Mas agora derrepente forak mai, iha orsamentu iha. Ita liga ba ne'e mós ita hatene tiha ona. Agora edukasaun ne'e, husi ne'ebé, ne'e kan governu. Hakarak lakohi nia mós hanoin katak Pelipul ne'e, ne'e loos animál, ne'e ema. Hakarak lakohi sai ema mós hanoin nia loos atu selu ganti rugi maibé buka osan uitoan para sai atu selu sira transporte para bele tula nia sasán para bá hela sira-nia fatin ne'ebé mak sira hela ba. Ida-ne'e mak importante. Agora ko'alia kona-ba, agora sira ne'ebé mak hela rai Estadu ne'ebé sira selu arrendamentu agora. Agora governu mós tau matan ba sira, agora sira mós atu fó kompensasaun ba sira. Agora sira hela ne'ebá ne'e, sira selu arrendamentu. Tapi ita kalkula iha buat ida ne'ebé maka iha ujar ulu liga kan. Katak ita ligasaun kona-ba ema sira ne'ebé mak hela rai Estadu, maibé to'o fim realidade hatudu katak agora governu mós iha planu para oinsá fó kompensasaun ba sira. Agora sira ne'ebá, ida-ne'e kan ladún hanesan buat ida. Liafuan katak ne'e diskriminasaun, loos ka lae? Arredores eskola sira ne'ebé mak komunidade okupa mak hanesan Eskola 10 de Dezembru, Sérgio Vieira de Mello, STV Becora, no Ensinu Báziku Bidau. Lamberto da Silva, GMN.